Kardom don marlitum. Sar Rohan Bey Mixes video YouTube channel along nanglitum kadokave don marli kurvangthu lapen kardom pajir-iklo. Don marlitum, pini abangke nanglitum aphan puthot arni keklong hirjir esang si pajir pon thu-ikpo. Labangso hirjir ketok abang lake Sar Samsing Hanse. Alangli kedo ke Diphu rongsopi, ahirjir amen Kekreng. Lapen don marlitum, nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe nang subscribe tino, lapen ning namthe den bom. Kekreng thektik, ruve kave asengkan. Ramlok athengpi benban. Apor peta arvo kachingjui nang. Nangkoklo ingsam. Sik-iksi palangbiji, rit jaidi chelo damte. Kathi vangthekthe aklim. Alir avesi phulu bai sengduk ong. Asengkan sengkan ruvesi ave kekreng. Aduksi kepanghun anpin ke. Ar-e amu ason pen chot ke. Sengsi cheparong-i thekthe. Asengkan sengkan ruvesi ave kekreng. Aduksi kepanghun anpin ke. Ar-e amu ason pen chot ke. Sengsi cheparong-i thekthe. Don marlitum, pavangveklo hirjir esang, jumikpik, arsikpik, sar pen tong pang hirjir si. Nanglitum si labangso video kelang ning kangsam ason do pute, like pi-iknon, lapen comment tame pidun-ik tino, ante kado si me dumi thak me. Aro.